Sawa. Waraye neza? Yego. Wowe umeze gute? Urahoze na wojeje. Witeho cyane gusa umwana wanje, siko? Sawa. Chérie, chérie, urandabira ngaho ku gitanda, nibagiye kontake, kandi unyaruke cyane. Nene buraryoshe. Nene, Eh? uriko uragabura uyu mwana. Okay. Witeho umwana wanje ntihagire ico abura, sivyo? Marjorie. Bye, turasubira. Sawa. Sawa. Bakubwiye ko aka kaburi kuranywa je atakumeneye. Dusubira kwiteho. Bakubwiye ko naje kuraba amatara yo ngaho iwanyu. Kizire. Wibwa. Ayo matama baza gucika atakumeneye. Kogisa. Muraye impande ivyo biboko. Isagira neza. Kiko cuzuye ungana uko. Nanje nzosubira inyuma nsigaye mfise umubiri utakase nk'uwo wawe. Watutse baragenda kare utaragumwa hama ngo nzobugutega. Mbega nanje ndakeneye inyasha. Ntaraguhenze. Haguruka ugende ndeke ureke kumudaba. Cariya genda! Ah, umuntu aravuga ukamengo so ariko arabwira. Oshi, bise. Untera mutiyaje vyonyene nivyo ushoboye. Kuryama genda uryame hariya genda. Akoreka kwa papa. Uregande, uregande. Uregande ganene. Jewe ni jurega. Chiswa ngawe gere ngaha ndakusiga amavuta. Nyenyenyenyenye, rero bakubwiye ko atapapangira jewe. Kugisa umwaku gusa. Hagara ngaho. Ikindi naco ugomba ndakwibutsa. Uratsiko nako nyene nakubwiye uzoza uritwara mama wari ngaha. Nabwiye gute? Mama ukibona ashitse ngaha mu nzu. Uje utangura gushira ivyo vyinyo hejuru. Uriko uranyumva? Ugatwenga, ugakina nkaho umengo nta kintu na kimwe cabaye. Hanyuma bagiye ivyo bintu vy'iwawe vyo kwigira ibintu vy'ibirofarofa no kwiriza niho bisigara ngaho, uriko uravyumva? Umunsi uzohirahira ukigenda ukabwira mama wawe n'ikintu na kimwe, aya matama nzoca ndayakurako. Urabona ibi bitwi ibi, nzoca ntora imbugita ndabikate ndabikureko, wavyumvise? Ivyo navyo vyo kuvuga ngo niga kwa papa jewe, nibaza ko ndi ngaha kubera atapapangira jewe, ko gisa nuko kireha n'ubuvyibuhe bugusumba umenga uri igipurizo. Fuka amaso umve mu maso, ndakura uko urafata je ndi uwanyu. Nene ndakubaze, nta kintu na kimwe urigera ubwira mama wawe? Siwe mbaza, nta kintu na kimwe urigera umubwira? Nta na kimwe? Ejo hajya mwariko muvugana iki ataje? Hamwe waja mu cumba mwariko muvugana iki na mama wawe? None kutanyishura, siwe ndiko ndabaza, mwariko muvugana iki na mama wawe? Aha nene je no gukurako ivyo bishatsi jewe, urazi ko ibishatsi vyose je nobimamagura ubunyene. Nene, nene, ntumvyurire imizimu nene. Uregande, urasubiye kuvuga iryo jambo, urazi kuraho ako gatoki, kuraho, kuraho akavunda. Ugomba kubanza nakumfunga wewe, nzana imbugita nagucumite. Wibaza je ko ndi uwanyu ga nene? Wibaza je ko nanje ngaha iwanyu kubera iwacu vyari vyaranse burundu? Dushaka gukorana je nawe twumvikana, uravyumva? Niwe twirirwana muri ino nzu, ndakubwiye gira uko ukakigira, kuko ntiwongana uko mu mutwe ataho ufise, uriko urumva? Ndakubujije ko so wawe ashitse ngaha ucuja kurya mugasinzira. Uca ugenda hehe? Wumvise so wawe aje ni hehe? None kubizi kubera iki baje uca ugenda uriruka mu gicumbi wawe? Kubera ko uca ugenda ubugiye kundeka, ubugiye kubivuga? Umunsi uzovuga n'ijambo na rimwe mama wawe akampamagara agiye ku kazi, nzokoza. Mafi! Papa. Oh! Yambi! Ah. Mama nawe yambi. Ça va? Umeze neza? Shushu, ntwarira iyi koti hariya. N'izi mfunguruzo. Okay. Merci. Ah. Umeze neza? Wafunguye? Waryamye? Ubu rero urabigira ngo ufise ubwenge, tugira zikina akantu ukagatora, akuzaniye akantu uca ugatwara kandi gakunaniye ndagasubizayo. Wow! Ah, puchu, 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 puchu. Ah, puchu, ah, puchu. Urakuzana imbombo igena igena igice ngo ndayigenda igenda igenda. Ah, ah. Neri, zana amazi. Neri, zana amazi. Merci. Papa. Nini? Habaye? Habaye iki? Mafi. Neri, nibiki? Sinzi, mubaze wowe, sinzi ivyo ariko aravuga. Uriko uramubwira nibiki, Mafi? Eh? Umeze neza? Neza? Mubaze, nta kibazo. Nene, umeze neza? Okay. Merci. Kinema? Ukatsinda. Maya. Maya ya be. Wili. Iri epfo. Kirazira kwerekana amenyo. Oya. Oya, ni wewe. Yerekana wagize. Oui, entrez. Oh, karibu. Irya mbere. Iminsi myinshi we. Uraho nawe birashika mugaburira ngaha muri Amahoro, amahoro. Ni rimwe. Oh, Abagake frere. Oya, gusa birashika. Aho ni sawa. Nje ndaryohewe no kurera ndabakumbura. Nanje ndaryohewe cyane kuva nari ndagukumbuye. Mumeze neza none? Ni sawa, turaho. Imisozi tubana nk'abatabaye. Nash. Mutama arakomeye. Asha, araho, arakomeye. Aho ni sawa. Namwe ndamusize muri ivyo vya mace yanyu. Shije ngo nga. Asha. Ngo yarabatwaye. Utazi ngenda yanyu. Jewe nca numva nitiro. Ndanje. Esh. Ariko rero sinteba. Sinigende iganye gutya. Cambara ngo niho muri. Ahubwo tukuze Imana. Ngo sinteba. Reka reka. Yonyica ndamusize kuri mace nta nico ndamubwiye. Nashaka kubwira Oya. kuri ngaho. Oya, nta na kimwe, ariko ahubwo urinda kubwira ari ikintu cari kinzanye. Nari maze imisi mfise amadidane uri ku munsi duhura hajya kwibara nkakubwira ati ibintu nyine vy'umwana wanyu. Sinzi ko nyine ushobora warabiravye cyangwa warabihendereje, gusa ntiyagabanije kurira n'ukuri kumwe umve upfa gusohoka abatanguye kurira kandi cyane nkuko umenga hariho ikintu iyo babaye. Pardon? Ni ukuri sinzi, murabikurikirana murabe. Je sinzi, ejo hoho yararize nkuko umenga n'inkoni baba bamukubise. Umwana wanje? Yego. Nene nyene nene? Nene urya uzi. None yoba agwaye? Nene ni umwana akunda kudakunda amusaba iki, ariko kuri uyu mukozi mufise n'imbere y'umuryango ntakihashika. Pardon madame. Genda kubaza neza. Wewe ibintu byo mu rugo urabikurikira? Chéri, urabona je nawe tuva ngaha mu gatondo, umwe agiye ku kazi, uwundi ku kazi, dushika umwana we ameze neza. Finalement sinumva ikintu coba kiriko kiramuri, sinzi. Mbona kameme uba ukwiye kumenya igituma umwana aguma arira. Ahubwo twamubaza umukozi. Neri! Neri! Oui. Ngo hano. C'est pas possible. Sinivyumvikana. Sa. Neri. Wowe umwana umufashe neza? Yego, mufashe neza. Iyi raporo nguma ndonka iminsi yose, aba banyi baguma bambwira yuko umwana aguma arira ku mwanya ku mwanya, ku isaha ku isaha, nibyo? Yego nibyo. Umwana wanyu aguma yiriza, umwana wanyu aragorana, sinzi ashaka aho ndamufata gute. Avuye ku ishure tugahitana imbombo. Dushitse ngaha yimaze ngo ashaka ibisuguti. Igisuguti geza acambwira ngo je kuzana igikarango. Mwe muba mwasigaranye amahera angana gute ga boss, ku buryo bw'uko umwana wanyu ivyo ashaka vyose je nobironka? None iyo raporo warigeze uyihereza madame cyangwa urayimbwira jewe? None ko mwe mutashe agasubira kurira, ivyo onye biba kumurangira. Avuye kw'ishure ntihagorana, asinziriye ku mugoroba ntasubira kugorana, muca musanga yantu. Okay. Neri. Basi kwiye kutambwiye kugira ngo ndagusigire amahera yo kugira uzi. Madame, icyo reka ndagikemure. Neri, gira ndaguhereza amafaranga. Icyo umwana wanje azorira ashaka uzokimugurira. Uzoma liste y'ingene amafaranga yakoze ku munsi ku munsi. Uko ngiye ku kazi nzokoma ndagusigira amafaranga. Abitahuye? Yego. Nkazoso kumva kandi iyi raporo nimwe wambwiye ko umwana yariko ararira, ndakubwiza ukuri, ubutunzi bwanje mfise muri ino nzu, ikintu ca mbere kiri ku mutima, ikintu ca mbere gituma ndiko ndatigita ndondera amafaranga mbirinda uguhumba, ni umwana wanje. Niwamufata neza nzokongera nzogufata neza nawe, niwamufata nabi ikintu mu muti. Bose ni ukuri, ivyo vy'ayo mafaranga, ivyo binaguma asaba, je mubitunganije umwana ndamufashe neza, nirirwa ndamukinisha, murabitse ko muramusanga turiko turakina. Sawa, genda, amafaranga nzoyaguha mu gitondo. Kurya ntangarasiyo usanga amafaranga ku meza nayashizeho. Mubanyi mwiza, murakoze cyane rwose. Sawa. Nukuri twebwe jewe na madame dufise akazi karenze, tuguma twiruka hirya no hino, tugataha twarushe. Ariko madame nawe baragukebuye, bisaba yuko utashe ubaza umwana ko ameze neza, ukamura, kuko abantu b'ubu, abakozi b'ubu naho tubizira, si bose bafise imitima myiza. Chéri, nyene je nahora nshika mbona akana gakerebutse kakora imisi. Ce n'est pas possible. Vyumvikane ingene umwana turi muhira atagorana, ariko tudahari akaca agorana. Nanje nijwe rero kirantangaza. Merci beaucoup. Ariko rero nawe nogeza twakoze imanye, nogeza tukoze imanye. Ndakwingiye. Basi inkunguke basi. Okay, ndakuzanire. Icyo cyo cyose urumva, amazi, ifana. Abantu babatizwa n'amabwire yo muragorana, amazi ni fara gusa nubwo ego unyweye akayere gawe mutama navyo yumiye. Umutama niyo mpamvu nanjye mbone. Nene, nene, hano guhamagara nk'ibitabo n'ibihe ibituma bakuzanira zimwe biryoshe. Nyine naguhaye runini zatugabura kare, waravyimvye umenga uri vya bipurizo vyo mu Cibitoki ca Rugombo. None iyo wicaye kuri izo ntebe je birandya, biranshisha. Urabona utwo tuguru nene, uja hasi bimaho kandi wibaza ko je naje nganje gukina nawe, wibaza ko naje guhiga amafaranga. Uburofu uza urabwira abavyeyi bawe batashe narakwiyamye. Umunsi umwe nzokumena ico gitwe basange nakwishe wapfuye. Riko urumva uramaze kubona ngene abantu bapfa. Nivyo ushaka ko nakugirira? Fukama kwanza, fukama hasi. Oya, icara, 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 icara. Nene, shaka umbwire amajambo ejo mw'ijoro wariko uravuga na so wawe atashe mwicaye harya hamwe nari ndamuzanye amazi. Wariko uravuga ngo Neri, ntiwari kuvuga ngo Neri. Subiramo amajambo ariko uramubwira, ariko umbwira ngo iki? Siwe ndiko ndabaza, ndakubaza ukamengo unyumva. Ah, nyishura manze, ureke ibyo kwikorera amaso amaboko mu maso. Ndaba kwanza, ndaba, ndaba. Nene, nta matwi ufise yo kumva ko ushaka ko ndakwica wewe? Nene, ndaba, ndaba kwanza. Ejo wari kubwira iki so wawe? Wamubwiye ngo nakubwiye iki? Ndakwica nene. Ndaba, ndaba, ndaba. Wamubwiye ngo nakubwiye iki so wawe mw'ijoro hamwe mwari mwicaye harya? Bari kuvuga ngo iki? Bari kuvuga ngo Neri yagiye. Umunsi uzotuma banyirukana we, uzokwica bakuhambe. Uriko urabyumva? Uriko ibyo niko ndakubwira, wabyumvise? Umunsi uzovuga n'indome n'imwe, ntazosubira kumva uvuze ngo Neri ubibwira so wawe, nzoza ndakwica bashobora kujana ku mpande. Wabyumvise? Ntihagire n'umunsi n'umwe uzohirahira ngo ucire n'amake hasi subira kumva uriko urabwira papa wawe canke mama wawe ngo urumva ngo Neri, nzoza ndakwica baguhambe. Wabyumvise? Haguruka uje kuryama. Genda mva amaso ko gisa. Chéri. Na telefone yanjye mboneye. Telefone? Mm. Nari nzi ko uriko uregeranya ibintu ngo uri kumbaza telefone. Oya, telefone nawe mboneye. Telefone nayishyize kuri charge mu cumba. Ntuzi ko yari yazimye. Ataye umutwe si jewe, kuko ndarindiriye. Gerard yarambwiye ko aza kuntelefona ngo ambwire ko ibintu namutumye ko byakunze. Rero nabonye amasaha agiye. Niyo mpamvu nako ndayirondera. Wataye umutwe rero, ubu ntawufise. Nene! Tu viens, ma fille? Oh, ma petite. Abana mw'isomero bariga, bariga. Abana mw'isomero Asala mama. bariga neza. Oh! Oui. Oui, Karibu. Ati, genda wicare kwa mama. Navye Ça va. Ça va. Eh, Madame Aline. Eh, namahoro, mahoro. Basha, muri ino minsi ndabagendeye kabisa. Karibu nukuri kw'Imana. Nene, bite? Esh. Nene, wahevye mama? Nzi usigaye ufise wewe wewe. Ndibaza uno munsi turasangira umuvinyu. Ntumbwiye ko usubira gufata amazi. Oya, uno musi nje kare kubera nyene. Uravyumva nyene. Tudatangura kwitwaza ibyo kutagira iki. Oya, uno musi hari. Ahantu usanze nene nyene muri sale. Nene, bishasha. Uve nyene itera inkuru nyene wewe nyene gafunga. Good. Basi mbwira ikintu wari uvuga. Eh, mama Aline, ngenda kubaza. Uyu mwana entre ya jewe sewe na nyina ubona asa na Okay, uvugisha ukuri. Uvugisha ukuri. Rayino? Ahubwo agomba gusa nka jewe umubanyi. Bagucunge, bagucunge. Inde. Ahubwo rero ndatera inkuru. Ariko video karaho nene aribagiwe ko abereka n'ukuri. Oya. Ngo ufashe akavideo ariko arakina we. Ndabizi. Reka ntangire kuri bosi kwanza. Yese. Harashushe hano. Yariko arakina. Ibimbona ni biki? Sinzi. Madame, ibimbona ni biki? Wobaza Neri, sinzi ingana nayo duha umuco. Mbe nyine arihe Neri? Uzi ko namwibagiwe. Neri! Neri! Oui. Iwawe. Ni telefone. Oui. Neri, umwana wanjye umufashe gute? Neri, umwana wanje umufashe gute? Namufashe neza. Umufashe neza. Neza wanjye twagundiwe c'umukobwa umengo we ntuzobona vyara wowe aho urakomereza mu mutwe neza. Neri, umwana wanje niwe uriko urakubita nk'ingoma wiriko urakubita umwana nk'uyu. Neri, Neri, raba Neri, ubwo uri n'umutima ga Neri wewe ubwo Ceceka, ceceka, ceceka. Neri, urazi igise c'umwana we? Eh? Urazi igise c'umwana? Urazi imitahe nta, urazi inguvu nta kugira umwana amererwe neza, ariko ukabandanya umufata nabi, eh? Ukambwira ngo abuze ibitumbura, ngo abuze amaji, ngo Gusa uwo mwana wanyu yaragora. Ceceka, simvuga ngo umvugirize. Nari ndakubwiza ukuri, ndakubwiza ukuri, banyumvirize. Urankotse mu nkovu, urankotse mu nkovu. Umviriza umusego, umviriza umusego nawe ngena urumukubita. Mama Aline, wakoze, wakoze. Oya, mubabariye, ndagusaba. Uyu nta gise c'umwana azi. Mama Aline. Reka ntiwice umuntu usanga baragufunze. Mama Aline, ndeka. Kumushikiriza ubutegetsi, ndagusabye, ndagusabye. Mama Aline, ndeka. Uri mu rugo rwanjye, maze ndeke. Sinabikoze kugira ngo Mama Aline, Mama Aline, Mama Aline. Eh? Ja, turabiheza, turabiheza. Ja. Ndamusabira ikigongwe, aramwica, baramuvura, bavuga ngo baramufunga, ngo yamwica, yanyiciye umwana. Ashatse mu bintu. Ashatse uretse imyaka afise, Baba bamufunze. uretse imyaka afise uwo mwana wanje. Reka ndakora. Uretse ku myaka Reka afise. ndakora.